الله أكبر، الله أكبر. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. Гьанже гъоб цебе бугеб къисму жамагӀат гьабун разе суннатал гьечӀел какал. Гьадинго отдельно разе суннатал каказул руго авабиназул как. БицинчӀо хутӀараб буго. Гьелъул бищун дагьаб кӀиго ракагӀат буго. Цинги къойиде щвезегӀан цӀикӀкӀинеризе бегьула бокьани. Гьанже гъо кидалха гъо балеб? Гъолъул хӀадис буго, гъолъул хӀакъалъ бачӀараб: маркӀачӀул какда хадуб анлъго ракагӀат бани, гьезда гьоркьоб квешаб рагӀи абун кӀалъазеги кӀалъачӀони, 12 соналъ гьабураб тӀагӀаталда бащалъула. Гьанже ТӀабаранияс бицараб хӀадисалда буго, гьаб цебе бицараб 12 соналъ бараб гӀибадаталда бащалъулеб рокъал тӀаде жувалеб буго, гьесул мунагьги чурила, ралъдал полопан гӀемераб бугониги абун. Дов бакълъухъа кӀудияв чи, къаддасаллагьу сиррагьу, Гьандихъ ХӀумайд устарасухъги вукӀун нахъвуссун рокъове унеб мехалъ, маркӀачӀул какги бан унев вукӀун вуго, гьанже ине бегьилищил устар жив гӀеведел абураб мехалъ, авабинал ранищил абун ХӀумайд устарас. РачӀил абураб мехалъ, 12 соналъ гьабураб гӀадинаб гӀибадаталъул кири бигьаго щолеб жо букӀунарил, авабиналъул какги бан айилан абун буго. Гьанже гъолъул гӀуж щола, маркӀачӀул какил суннат бан хадусала. Боголил какил гӀуж щвезегӀан. МаркӀачӀул какил суннат бан хадуб, боголил какил гӀуж щвезегӀан буго гъолъул гӀуж. Авабиназул. КӀиго ракагӀат, бокьани ункъо, бокьани анлъго. Бани бегьула боголил как ахӀилалде. Суннатал какал гӀемерал руго. Сафар бокьараб мехалъ кӀиго ракагӀат базе суннатаб буго. Гьениса вуссараб мехалъги, гьебги сапаралдаса нахъвуссунеб мехалъги базе суннатаб буго, гьебги масжидалъуб базе хирияб буго. ХӀамамалъуса вахъараб мехалъги, ай черх чурун хадусалаги кӀиго ракагӀат базе суннатаб буго. ТӀоцебесеб сордоялъ чӀужуялде тӀаде лъугьараб мехалъги кӀиязего, лъадиялъеги росасе кӀиязего суннатаб буго кӀи-кӀи ракагӀат базе. Магьарилъиялда цебеги черх чурун цебеги суннатаб буго. Черх чурун хадубги, тавбу гьабилалде цебеги, тавбу гьабун хадубги, гьал рехсараб бакӀазда суннатал какал кӀи-кӀи ракагӀат разе хирияб буго. ГӀабдулвагьаби ШагӀранияс абун буго, радияллагьу гӀангьу, кӀудияв тӀарикъаталъул муршид вуго гьав, гьитӀинаб мехалдаса бахъараб мунагь лъугьун щинахъе тавбуялъул как балаан дица абун. Ай, тавбуялъул как, мунагь ккараб мехалъ, тавбуялъул какалъул кӀиго ракагӀатги бан, тавбу гьабулаан дица гьитӀинаб мехалдаса нахъе. Тавбуялъул как дица ният гьабула, кӀиго ракагӀаталъул суннатаб тавбуялъул как базейилан абураб ният гьабила гъолъие. Цинги тасбихӀалъул как буго суннатал каказдаса. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиндирго инсул вац ГӀаббасида лъазе гьабун буго, гьесие гьелъул кӀудияб кириги бицун буго. Щибила абураб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам? Я ГӀаббас, абунила ХӀабибас, гьесда ралъдал полопгӀан гӀемераб мунагь бугониги, гьеб как бани дур мунагьал чурила абун. Гьанже гъолъул хӀакъалъулъ абулеб буго гъоб тасбихӀатул какалъул хӀакъалъулъ. ХӀалкӀвани къойилго байила, щибаб къоялъ цо-цо байила бажарани. КӀвечӀонани анкьидасан цо байила. Гьединги кӀвечӀонани моцӀидасан цо байила. Гьедин кӀвечӀонани лъагӀалидасан цо байила. Гьедин кӀвечӀонани гӀумруялда жаниб цогӀаги бачӀого тогейила. Имаму Субукияс абуна, радияллагьу гӀангьу, гьелъул хиралъи рагӀун хадуб, гьеб как теларо диналъул кӀвар гьечӀев чияс гурони абун. Имам Гъазалияс, радияллагьу гӀангьу, абун буго ИхӀяалда, къад бани, гьанже тасбихӀатул какалде ункъо ракагӀат буго. Къад балеб бугони, къаси балеб бугони, гъолъул балеб къагӀида батӀа-батӀайса бицун буго имамзабаз. Имам Гъазалияс абулеб буго, къад балеб бугонани, ункъо ракагӀат цадахъ бала, къаси балеб бугони, кӀи-кӀи ракагӀат ккун бала. ШагӀранияс, радияллагьу гӀангьу, ГӀабдуллагь бин ШагӀранияс абулеб буго, мунагьазул цӀурал чияз базе цӀакъ лъикӀаб как буго гьеб абун. Гьанже гьеб балеб къагӀида, кин балеб тасбихӀалъул как, бицинахъан буго гьанже. Ункъо ракагӀат бала гьадин ниятги гьабун. Дица ният гьабула тасбихӀатул как базе суннатаб Аллагьасе Аллагьу акбар. Цинги важагьту цӀалила как бухьун бахъараб мехалъ. Цинги алхӀам цӀалила. Цинги сураталъе алхӀамалда хадуб тӀоцебесеб ракагӀаталъулъ Алгьакумут такасур цӀалила. КӀиабилеб ракагӀаталда алхӀамалда хадуб вал гӀасри цӀалила. Лъабабилеб ракагӀаталъул алхӀамалда хадуб Къул я айюгьал кафирун цӀалила. Ункъабилеб ракагӀаталъул алхӀамалда хадуб Къулгьу цӀалила. Цинги, гьанже цин сураталъ цӀалул жал рицанаха, тӀоцебе какги ниятги гьабун как бухьана, хадуб важагьту цӀалана, хадуб алхӀам цӀалана, гьанже цинги алхӀамги суратги цӀалун хадуб 15 нухалъ, СубхӀаналлагьи валхӀамдулиллагьи ва ла илагьа иллаллагьу валлагьу акбар абила. АлхӀамги суратги цӀалун хадуб. Важагьтуги цӀалун, алхӀамги цӀалун, суратги цӀалун хадуб, 15 нухалъ, СубхӀаналлагьи валхӀамдулиллагьи ва ла илагьа иллаллагьу валлагьу акбар. Цо. Цинги рукугӀалде ина, гьенибги лъабго нухалъ гъоб СубхӀана раббиял гӀазим ва бихӀамдигьиги абун бахъараб мехалъ, 10 нухалъ абила, СубхӀаналлагьи валхӀамдулиллагьи ва ла илагьа иллаллагьу валлагьу акбар. Цинги эхеде ворхила, гьенибги 10 нухалъ абила. Цинги, ай, сужда-рукугӀалъул азкарал гьарун хадусаха. Суждаялда, рукугӀалда, рукугӀалдаса ворхараб мехалъ кӀияб сужда гьоркьоб гьечӀха, рихьизару, гӀадатияб какилъ бихьизару гьечӀха, СубхӀана раббиял гӀазим, СамигӀаллагьу лиман хӀамида, гъол рихьизару жал абун хадуб абила 10 нухалъ гъоб. КӀияб сужда гьоркьоги абизе буго. Гьаниб бицине бугеги. Цинги суждаялде ина, гьенибги 10 нухалъ абила. КӀиябго суждаялда гьоркьобги 10 нухалъ абила. Раббигъфирли абун гьечӀо абураб, абизе бихьизару жо. Раббигъфирлиги абун, хадуб 10 нухалъ СубхӀаналлагьи валхӀамдулиллагьи абила. КӀиабилеб суждаялдаги 10 абила. Цинги гьениса эхеде ворхила, Аллагьу акбарги абун, тӀаде вахъиналде цебе гьенибги 10 абила. Цинги Аллагьу акбарги абичӀого тӀаде вахъина. Гьанже гъоб кӀиабилеб суждаялдаса гьадин рахъунарищха, суннат гьечӀищха, кӀиабилеб суждаялдаса рахъун мехалъ гьаб бакӀалдаги чӀун, гьаниги чӀун, гьаниса рахъине суннат гьечӀищха тӀаде. Гьаб бакӀалде рахъараб мехалъ, гьаб бакӀалдаги 10 нухалъ СубхӀаналлагьи валхӀамдулиллагьиги абун, тӀаде вахъина, тӀаде вахъунаго, Аллагьу акбар кӀиабизе абизе кколаро. Лъалев чиясе гьал рихьизарурал цӀализе лъикӀал руго. Лъаларел чагӀазе Къулгьу цӀаланигицин бегьула, бокьараб цӀализе. О, тасбихӀалъул какил абун алда абиялъе гӀемераб буго гьагъаб СубхӀаналлагьи валхӀамдулиллагьи абураб тасбихӀ жани гӀемер гьабулеб букӀиналъ абулеб буго гьалда тасбихӀалъул какил абун. Гьанже алхӀамги цӀалун кӀиабилеб ракагӀат гьабила. Ункъабго алхӀамалда хадуб 15 абила, цогидал бакӀазда 10-10 абила. Гьанже аттахӀиятуялда цебеги кӀиабилеб ракагӀат цӀалараб мехалъги, ункъо ракагӀат бараб мехалъги аттахӀият цӀализе ккеларищха? АттахӀиятуялда цебеги 10 абила, лъугӀараб мехалъ хадубги 10 абуниги бегьула. 10 абизе хадубги абизе бегьула. ТӀабаранияс, радияллагьу гӀангьу, бицараб хӀадисалъул риваяталда буго, саламалда цебе гьагъал аттахӀиятуги цӀалун, хадуб абизе бокьани 10 нухалъ СубхӀаналлагь, АлхӀамдулиллагьги абун, саламалда цебе гьал дугӀабиги цӀалила абун: اللهم إني أسألك توفيق أهل الهدى وأعمال أهل اليقين ومناصحة أهل التوبة абураб дугӀа буго, ахиралде щвезегӀан, цинги гьаниб цӀалун гьале гьечӀо гьелъул. Гьале гьаб как тасбихӀатул как буго, цинги гъолъул, цинги кутакалда гӀемер, кигӀан гӀемер ругони мунагьал чурилел абулеб, мунагьал чурилел какли абулалда, цинги гьагъал бихьизабураб жоги бицана гъолъул хӀакъалъулъ. Гьанже истихараялъул какги буго суннатал каказаса. Гьанже истихараялъул как, гьанже нилъеца гъол чӀумазул, устарас изну кьолел чӀумазул истихараялда къолъун бугелъул гьаб, цинги гьаб балеб къагӀида гьабги аварагасул суннат буго гьаб жо. Цинги вагьабияз истихараялда инкарго ккола. Гьаб жо буго аварагасдаса хӀадисги бачӀараб суннатаб жо, гьаб балда бицараб къагӀидалда какги бан истихара гьабулеб къагӀида гьабги цӀалила. Истихараялъул как базе абун ниятги гьабун, кӀиго ракагӀат бала. Цебеселъул сураталъе, тӀоцебесеб ракагӀаталъул сураталъе Къул я айюгьал кафирун цӀалила. Нахъиялъулъ Къулгьу цӀалила. Цинги салам кьун хадусала гьаб хадуб бицараб дугӀаги цӀалила. Цинги жиндехун ракӀ гӀатӀилъараб жо гьабила. Гьанже гьагъаб хадуб цо дугӀа буго, гьаб дугӀа цӀалун хадусал нилъер ракӀ гьетӀани гъоб пиша гьабиялде. Гъоб гьабила, гъоб пиша гьабиялъул васвас танани тела. Гьеб жо цинги буго бихьизабураб лъун бугеб истихараялъул как. РакӀ цояб рахъалде гӀатӀилъичӀони, гьанже цони рахъал жо гъобго гьабиладай, гьабилародай абураб жо бугони, мисалалъе. Цинги гӀатӀилъичӀони, анкьиде щвезегӀан балагьила. Анкьида жани, цинги анкьго какги бан, анкьго нухалде щвезегӀан базе бегьулила гъоб как. Гьеб мехалъги ракӀ цо хӀалалдаса сверичӀони, нахъе бахъизе рес рекъолеб бугони нахъе бахъила, рекъолеб гьечӀони бокьараб гьабизе ихтияр буго. Гьале хадуб бицараб дугӀаги буго гьаниб рехсон. Гьанже цинги хадуб суннатаб как буго тагьажудалъул как. Тагьажудалъул как абулелъун буго жо, гьеб жо ккола къаси кьижун тӀаде вахъараб мехалъ, рогьилалде цеве вахъараб мехалъ балеб как. Гьелда абулеб буго, тагьажжада абураб жо магӀна ккола кьижун вахъанилан абураб жо. Кьижун вахъараб мехалъ балеб как буго. Цинги тагьажудалъул как гъолъул ракагӀатазе гӀорхъи гьечӀо, кигӀан гӀемерарани разе бегьула гъосул ракье вахъараб мехалъ какалха. Гьанже цо-цо аби буго 12 ракагӀат бугил абун. Амма гӀадат битарав чи вукӀунаха, цо чи вукӀун ругьунлъун, руччабазухъа тӀад бажарула абазеха. Ругьунлъун вугев чияс цинги гъоб тезе карагьатаб буго гӀадат битарав чияс. Цо суал буго. Аб гьаниб витру бан, витруги бан ана чи рокъов гьечӀи, бокьани рокъоб байгъо. Цо заманалдаса гъожги кьижичӀо, сагӀат 2, 3 сагӀат ана. Гьанже гъос каки чури туалеталде ана, каки чурана. Гьанже гъос кина как базе бегьулищ, гьаб витру бан, гьаб витру холеб батиларо батӀал кӀиго ракагӀат. Как базе бегьула, как базе бегьунгутӀи букӀунаро, дуца гъоб кӀиго ракагӀат хадуб суннат бананиги, гъоб цебе бан букӀараб витруялъ дур гъоб витрулъун лъугьинабула. Жибго гьединаб къагӀида гьабизе лъикӀ гьечӀо, бищун лъикӀаб буго витру, витруялдаса хадуб дунявияб щибниги каламалде машгъуллъулареб куцалда, вегилалде цебе ккезабизе, ялъуни радал вахъиналда божилъи бугони вахъараб мехалъ базе тезе. Гьеб буго гъолъул бищун хирияб къагӀида. Витру бан хадусала дуниялалъул калам бицун кӀалъазе карагьатаб буго. Мисалалъе, нилъ хасго хасало сордо кӀудияб бакӀалда, мажгиталда, мисалалъе, жамагӀат гьабун как банани, гьанибго витруги бан, анлъутӀ баран гьоголи как бала нилъерха. Витруги бан рокъоре тани жеги лъабго, ункъо, щуго сагӀат бала нилъеца. Цинги регизегӀан. Гьеб мехалъ нилъер чанги жоги букӀуна, гъод дуниялалъул каламги жоги лъунелъул, телевизоралъул балагьула, цинги тӀаде-гъоркье вачӀарав чиясда хабар кӀалда рукӀуна дуниялалъаги, боли какги бана, гъолъул суннатги бана, витру вегилалде цеве базе тана каки чурун. Кьижулалде цеве каки чурун вугонани, цинги гъов каки чурун кьижарав чи рогьинегӀан, вахъинегӀан гӀибадаталда вугелъун хъвала гъов чи. Ажру букӀун гъосе. Гъобги щвезе хъан буго гъосе, витру сардил ахиралда ккезабураб жоялъ кириги щвезе хъан буго. Гьанже ракье вахъиналда божилъи бугонани, цинги ракье базе тезе лъикӀаб буго. Абу Бакар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, вегилалде цебе балеб кӀун буго гъоб, ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, цинги ракье вахъараб базе толеб кӀун буго. Цинги Абу Бакар асхӀабас цӀехун буго, дуца щайил гъоб сардил ахиралда базе бихьизабун бугелъидал, цинги дуца щайин гъоб, цинги вегилалде балеб гъоб, ракье вахъараб базе течӀогил абун, абураб гъос абун буго, радал вахъиналде хьул букӀунарила жиндир хвелил абун, хиял букӀунила жиндир. Гъоб батӀи-батӀиял къагӀидаби руго гъолъул рицана, нилъеца цебе витруялъул рицана цин, лъабго ракагӀат витруги бан кьижараб мехалъ, кӀиго батӀияб къагӀида буго гъолъул, ракье вахъараб мехалъ цо ракагӀатги бан гъолъул чветниги лъугӀизабун, цӀидасан жинго витру тагьажудалги ран, ахиралда ккезабураб къагӀидаги буго. Цинги гьеб буго бищун лъикӀаб къагӀида. Къасиги барав чи ракье вахъани, гьеб буго лъикӀаб къагӀидаха. Жибго цинги гъоб къаси, цоги къагӀида буго, гъоб мисалалъе къаси бан бугелъул витру, ракье вахъараб мехалъ кӀи-кӀи ракагӀат бан таниги цо загӀипаб къагӀида буго гъобха, цинги кӀиго ракагӀат бан таниги гьаб къаси бан букӀараб цо ракагӀаталъ гъолъул витру лъугьинабулел абураб гьениб цо рагӀиги буго. Жибго лъикӀаб буго гъодин вахъараб мехалъ жо гьабизе. Нилъ гӀадинал, цинги нилъедаго божилъи гьечӀел чагӀазе вегилалде цебе бан букӀине лъикӀаб буго. Мажгит рокъоб базе хирияб буго, жиндирго нафсалда гъоб тунгутӀиялда божилъи бугев чиясе. Мисалалъе, тасамухӀлъи букӀун, рокъов щвараб махалъ гьалде-долде вуссун, кӀочон тун гъоб хӀинкъи, кӀочонтиялда хӀинкъи бугонани, мажгиталда байли лъикӀаб буго. Гъодин гьечӀонани, рокъоб базе хирияб буго, рукъалъеги как баялъул хасал рещтӀунел баракатал рукӀуна рукъалъе. Гъодинго рогьалил, мисалалъе, рогьалил какда цебе балеб суннатги рокъоб бан лъикӀаб лъикӀаб буго. Цинги гъолгуре цогидал каказдаги цебе хадуралел ратибатал рокъор разе лъикӀаб буго, гъоб тунгутӀиялда божилъи буго чиясе буго хирияб. Мисалалъе, цо чи унев вала, дове унаго нухалъ цо чи данде ккун кӀочон тезе бегьула гъосда гъоб гъодинаб гьечӀес. Сардилъ, гьанже гъоб тагьажудалъул как лъубицанаха. Гьанже гӀадат билълъарав чиясе гьеб тезе карагьатаб бугилиги абуна. Сардилъ, аварагасул хӀадисалда буго Бухарияс бицараб, сардилъ ворчӀани, цинги жинцаги абунани, макьилъ жунучияс чияс макьилъ гьоркьоса ворчӀизе бегьулев чи: «لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، الحمد لله وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله», – абун, цинги дугӀа гьабуни гьелда хадуб, къабул гьабила. Цинги тӀадеги вахъун как бани, гьебги къабул гьабила. Абун. Ибну ХӀажарил ГӀаскъаланияс абун буго, гьелъул кири бицинчӀого тана, сипат гьабун кӀолареб гӀемераб кири букӀиналъе гӀоло. Гьагъаб макьилъ ворчӀараб мехалъ гьагъа рагӀаби абиялъул. Гьей. Гьанже цоги аварагасдаса бицараб хӀадисалда буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Ибну ГӀаббасдаса бицараб хӀадисалда хъвалеб буго, аварагас абулеб буго, ункъо ракагӀат бани зухӀаялъул рузман къоялъ. ЗухӀаялъул гӀужалъ рузман къоялъ бани ункъо ракагӀат, жиндир гӀумруялда цихӀин щибаб ракагӀаталда 10 алхӀам цӀалила, 10-10 къулгьу, къул агӀузаби, къул я айюгьал кафирун цӀалила, 10 Аллагьу ла илагьа илла гьуги цӀалила, алхӀам цӀалун хадуб. Цинги салам кьун хадуб 70 астагъфируллагьги абила, гьедигӀанго субхӀаналлагьи валхӀамдулиллагьиги абила, гӀазималде щвезегӀан. Гьедин ункъо ракагӀат бани, Аллагьас гьесдаса зоб-ракьалъул агьлуялъул, инсазул, жиназул квешлъи нахъе борхила абун. ГӀумруялда жаниб цо нухалъ йигила абун буго. Гьанже ирга щвана нилъер жамагӀат какалъул бициналде. Гьаб жамагӀат какалъул ахӀкамал, цинги нилъер гӀемерал, цинги гъалатӀал кколел, цинги гьадинал жал рукӀуна гьалъул, цинги гьалда тӀадги суалал, цӀалулаго раккула суалал, суалал кьеха. ЖамагӀат гьабун как бай фарзун кифаят буго. Лъие? Рокъор ругел, росулъ ругел узденал бихьиназе. Исламалъул гӀаламат хӀасуллъулеб куцалда гьеб чӀезе гьабизеги тӀадаб буго. Гьанже исламалъул гӀаламат загьирлъулеб куцалда ккола къватӀибе как гьаракь борхун какги ахӀун, гьабаалда жаниб жамагӀат гьабун как бай фарзу кифаят буго. Цо росулъ цо бакӀалданиги гьеб какги ахӀун жамагӀат гьабулеб гьечӀони, тӀубараб жамагӀат хӀакъикъат ккола. Фарзу кифаятил абулеб магӀна ккола, хварав чи чурун, мусрубан вукъиялда релълъараб жоха, цинги росулъ цо чагӀаз гьабунани, киназасул мунагьги тӀаса кколеб. Цониги чияс гьабичӀонани, киналгоги хӀакъикъат кколеб. Гьанже гъов гьабурал чагӀазе кӀудияб ажру кириги бицараб жо буго гьеб фарзу кифаятил абулеб. Цинги мисалалда гъол гьабулел чагӀи, мисалалда дун вачӀун гурого гъов лъугьун гьечӀонани, дие фарзу гӀайнлъун букӀуна гъоб. Гьеб бихьинал гурезеги суннатаб буго жамагӀат гьабибазе. Бихьиназеги масжидалъул хирияб буго. Масжидги гӀемерав чи данделъулеб хирияб буго. Гьанже гьаб бакӀалда нилъеца бицине кӀвар кьезе ккараб жо буго. Сайфулла къадияс, къаддасаллагьу сиррагьу, нилъер ГӀабдулжалил афандиясги, АхӀмад афандиясги цӀакъ кӀвар кьун абулеб буго ахирзаман гьаб жо. Сайфулла къадияс хъвалеб буго, къаддасаллагьу сиррагьу, Канзул магӀариф тӀохьода, бищун кӀудияб, вирдазул бищун кӀудиябги, бищун Аллагьас гӀагар гьавулебги, бищун камилабги жо бугила, мажгиталда жаниб жамагӀат гьабун как бай. Бищун кӀудияб вирд бугилав. Гьалаб гьеб жо нилъеца цо кӀвар кьечӀого гьабулеб нилъеца гьаб жо. Цинги вирдалги гьарун, вирдал гьариялъул бищун кӀудияб вирд. Вирд буха нилъеца дада-бакъанда устарас кьураб фарз гӀадин бихьун гьабулеб гьечӀха. Баракат букӀунеб, ахираталъул талихӀ жиналъун букӀунеб жо. Гьагъаб жо бищун кӀудияб бугила жамагӀат гьабун мажгиталъул как бай. Мажгиталъул мухъван буго соба. Рокъоб гурах мажгиталда. Гьаб жо нилъеца кӀвар гьабичӀо тола гӀемерчияс. Гьанже балагье, как бухьиналъул Аллагьу акбаралъул кири щола, имамас как бухьун бахъараб мехалъ, как бухьиналде машгъуллъани. Имамас Аллагьу акбар абун бахъараб мехалъ сразу ният гьабун как бухьизе лъугьанани мун, гьеб мехалъ щола дуе гъолъул кири. Гьанже гьалда тӀасан хилаф буго гӀалимзабазул, цинги бищун гӀемерисел гӀалимзаби рекъараб жо буго, имамас тӀад алхӀам цӀализе байбихьилалде как бухьизе щвана гъов чияс Аллагьу акбар абизе, гьеб мехалъ щола жамагӀаталъул кири. Гьеб жамагӀаталъул кириялъул хӀакъалъулъ аварагасул хӀадисалда буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бакъ баккул рахъалдаса бакъ тӀерхьул рахъалде щвезегӀан кьир гьабун чӀарал вараниби ругони, тӀад гӀемералъун бугеб къайцӀаги тӀалъураб, тӀад меседги гӀуцӀараб, меседил цӀурал, гьал варанаби цӀурал, кигӀан гӀемер варани гьаб букӀинареб бакъ тӀерхьул рахъалде щвезегӀан. Гьагъал ва кьир рихчӀарал гьал варанаби цӀураб месед садакъа кьеялсаги имамасда цадахъ как бухьиналъул Аллагьу акбар абиялъул кири цӀикӀкӀараб бугила. Гьагъадинал суннатал жал рукӀуна аварагас жидер хиралъи бицарал жал, нилъеца гьитӀинаблъун кӀвар гьабичӀо тарал. Гьанже цо имамзабазул рагӀи буго, гъов имам рукугӀалде иналде щванани, цо загӀипалъун гьабун хов рагӀи, имам рукугӀалде иналде щванани, гъосиеги как бухьиналъул Аллагьу акбар щолила абураб буго цо рагӀи. Цоги рагӀи буго, имам рукугӀалде къулилалде алхӀам цӀализе успевать гьавунани, цинги гьеб мехалъ щолила абурабги буго. Амма жибго кьучӀаб рагӀи буго, гьагъаб имамас алхӀам цӀализе байбихьилалде Аллагьу акбар абун как бухьин, гьеб жоялда тӀачӀи гьабизе ккола, гьеб буго кьучӀаб рагӀи. ЖамагӀаталда нахърегӀула, жамагӀат щола чиясе имамас салам кьелалде хадув гӀунтӀарани. Имамас салам кьелалде Аллагьу акбар абун как бухьине щвани чиясе, гьев чиясе жамагӀат щвана. РукугӀалда вукӀаго я ахираб атахӀиятуялда вукӀаго жанив лъугьунев чи лъанани гъов имамасда, дагьав тархъизе суннатаб буго кидал, гӀадан ватӀа гьавулев гьечӀони, дуаса ва жанив вачӀунев чи лъалев вуго асда. Гьав цоясе чӀун, дов цоясе чӀечӀого гьабулев гьечӀогоха. Цинги жанив вачӀунев чагӀазул гьоркьоб батӀалъи гьабулев гьечӀонани, цинги имамасе суннатаб буго, цинги дов ахирисеб атахӀияталда вугеб мехалъ балагьун чӀеялъ магӀна буго досие жамагӀат щвей. Как бухьиналъул дос имамас салам кьелалде Аллагьу акбар абунани жамагӀат щвелалъул досе. Дос щвей буго цо магӀна, цинги гъоб рукугӀалда вугеб мехалъ, досухъ балагьун чӀеялъ магӀна буго ракагӀат щвейги. Гьанже цоги гьаб бакӀалда хал гьабизе ккараб жо буго, цинги имамас нахъа букӀиналъ кӀиго-лъаго кьир гӀадамазул. Дуаса вачӀунев чи, дугӀа-дугӀа вачӀунев чи, вачӀун вахъунар чи вачӀун вахъинегӀан, гьаб кӀиго кьир гӀадамазул балагьун чӀезабун ва рукугӀалда вукӀине бегьуларо имам. Гьанже гъов имам дова нахъе вачӀунев чиясасаги жиндир хӀакъ цӀикӀкӀун цӀунизе мустахӀикъал руго гьаб нахъа ругел гӀемерал жамагӀат. Щайгурелъул гъосие, мисалалъе, лъабгоялдаса нахъа ругел чагӀи рази гьечӀони, лъабгоялдаса цӀикӀкӀун «СубхӀана раббиял аъла», «гӀазим» абизегицин ихтияр кьоларелъул гъосие. Жибго суннатаб жо буго досухъ балагьун чӀей, дохъе партӀун яни лъугьунев вугони. ВачӀун вахъунарев чиясухъ цинги балагьизе гьечӀо бихьизабун. Амма гьеб кӀиябго гуреб бакӀалда тархъиларо. Как рукугӀалдаги, ахирисеб атахӀияту цӀалун хадусан салам кьураб бакӀалдаги гуреб бакӀалда тархъиларо. Цо как барав чиясе жамагӀатгун бан бугониги, цоги жамагӀат щолеб бугониги, как цӀи гьабизе суннатаб буго. Амма цӀи гьабулеб какалъе шартӀ бугоха, кӀиабизе балеб как, как бухьиналъул Аллагьу акбаралдаса байбихьун тӀубан жамагӀат щолеб букӀине ккола. Мисалалъе, гьабаалда къаде как бана имамасда нахъа жамагӀат гьабун. Дова нахъа жамагӀат гьабулеб батана, цо ракагӀат гьабун батана нахъа бугеб жамагӀаталъ гурищ, дудаса жамагӀат гьабизе суе суннатаб гьечӀо. КӀиаб цӀи гьабун гъобго къаде как базе бокьани дуе, полный как жамагӀат гьабун щолеб букӀине ккола цо. Даже цо-цо гӀалимзабаз абулеб буго, цебе бараб жамагӀаталдасаги камилаб кири цӀикӀкӀараб щолеб букӀине ккола доб нахъа бугеб жамагӀат, жиндирда гъорлъ бугеб жамагӀат цӀикӀкӀараб букӀиналъунгицин даже. Нуж абулеб буго, цебе бараб жинца цебе гьабун банани, 10 чиясда цадахъ как, масала. Хадуб цо кӀиго чиясда цадахъ как базе суннат гьечӀила гъосие, цӀи гьабизе. Гьалдасаги цӀикӀкӀун чагӀи ругеб букӀине кколила доб, алдасе кири цӀикӀкӀун щолеб бугонани бугила гъосие суннатаб доб. Гьанже гьаб бакӀалда бицараб, цинги цебе бугеб жамагӀат гьабун щун бугонанигицин абураб жоялъ магӀна буго, мисалалъе, дуца жамагӀат гьабун как баялда бан бугони цоги чиясе жамагӀат щвей, цо чи вукӀаниги. Гьеб мехалъ досие жамагӀаталъул кири щвеялъе гӀоло, гьеб мехалъ букӀун буго суннат. Мисал, гьаб как бан хадуб, нахъа бакӀ Как нахъе базищ хирияб бугеб суннат базе? Гъози, мисал, гъор руго рекерул чагӀи, бецӀун как базе рекерула гъолдоре. БецӀун как базе рекерула гъол. Жибго гьаб бакӀалда буго жо буго, жамагӀаталъул паризаб какалде суннатаб как кидалин бахунаро. Жибго паризаб как тӀобитӀун бана, гьелца къади рукну шартӀги тӀубараб камилаб как бана, гъолдасаги гъоб цадахъ бараб бан букӀараб жамагӀаталдаса цӀикӀкӀун жамагӀат батан доба нахъа как балеб гурищ? Гьебмехалъ дуда цадахъ базе суннатаб буго. Ялъуни цо чи вачӀун ватан дуда дове жамагӀат гьабизе къваригӀарав. Дуца как банани, досиги жамагӀат щолеб, дов бусурманчиясул хӀакъ цӀунун гьебмехалъги суннатаб букӀун дова базе. Жиб цӀи гьабун. ЦӀи гьабун. БецӀун как базе бугони, бецӀун базе ккеларищ обязательно, бецӀун как базе тӀад бугев чи вугони. БецӀун как тӀад бугев чиясе бецӀун базе ккела гъосулха. Чи гьаб буго цӀи гьабунила ният гьабизе ккола. ЦӀи гьабун бараб мехалъ, гъоб цебе букӀараб как суннаталъун лъугьуна дур, тӀаде бараб паризаялъун лъугьуна. ЖамагӀат тезе рухса изну гьечӀо, гьеб тезе бегьулеб гӀузру батичӀони. Масала, цӀакъ балеб цӀад бугони, я сардилъ бахъараб гьури, цӀакъаб хӀарщ, цӀакъаб цӀорой, цӀакъаб бухӀи-багӀари, гьединго унти, загьирияб кутакаб вакъи-къеч, вакъи-къеч къачун буго мун кутакалда, цинги гъоб жамагӀат какиде ани доб квинтӀехалъул долде пикруялда базе хъамун дуца доб квинтӀехги цеве вукӀун. Каки чури хӀалакин, кӀущ хӀалакун буго, гъиз хӀалакун буго, гьури хӀалакун буго. Налъуласдаса хӀинкъи, гьаниб мисалалъе, дуца налъи кьезе, жамагӀат какиде вахъани, налъи бецӀизе, налъи кьезе буго цо чиясе, кьезе заманги щун буго. Налъи бецӀизе кодоб малги гьечӀо, гъо къоде вахъани мугъав чияс къварид гьавизе хъан буго, гӀадамасе ахӀур гьавизе хъан буго. БецӀизе хӀал кӀолеб гьечӀонаниха. Амма бецӀизе хӀалги кӀолеб букӀун, налъула ватилин хӀинкъун налъи бецӀичӀого рокъов вукӀана, гъосда абуларо. Гъосда абула налъи бецӀейилан. Гьаб буго гӀузру бугев, ресукъав чиясе бугеб жо. Гьалмагълъигун цадахъ сапаралда къачӀан вукӀин. Мисалалъе, жамагӀат какиде анани, доб гьалмагълъи борчӀизе хъан буго асухъа. Гьанже жамагӀат какидеги инчӀого рокъов жиндиго къайи-цӀа бакӀарани, цадахъ щвезе ккезе хъан буго. Гьебмехалъ гъосе жамагӀат какидеги инчӀого рокъов вукӀун дуго сапаралъ къоде вахъине вукӀин жамагӀат къайи-цӀа бакӀарила абула гъосда. ГӀагарав чи хвалите лъугьун гьесда аскӀов вукӀин. Ялъуни унтарав чиясда аскӀов вукӀин, гьев къачӀалев, гьесие хъулухъ гьабулев цоги чиги гьечӀого, хъулухъалъе. Залимасдаса хӀинкъи, зулму чи ватизе хъан вуго, зулму чи вуго, мисал, гӀадамал кьабулел, руххулел, къварид гьарулел чи. Цинги, ялъуни квешаб махӀ бугеб жо кванай. Ражи-пергӀан жо кванан буго. Ялъуни имамас макъсудлъун ругел, шаригӀаталъ тӀалаб гьабулеллъунги суннатал толев чи вуго дов имам. Какида вахъ суннатал толев чи. Цинги, тӀохазул рогӀрал къватӀахъе чвахулел рукӀун ретӀел хъублъиялда хӀинкъи. Мисалалъе, магӀарухъ рукӀуна гӀачиязул, цинги риидал замана, ихтал-хасалихъе риидал, цинги гӀачиязул гъусул рукӀуна, бале цӀад буго гъол тӀохазул гонгал жани чвахун хъублъизабиялда хӀинкъи буго. Гьал гӀузраби ругони гурого, жамагӀат тезе рухса-изну гьечӀо. Нилъеца гьал гӀузрабазул халго гьабуларо нилъеца.